Ne'e hakarak komunidade toba Karau atu eduka, informa no diverte liuhusi frekuénsia 104.5 megahertz. Olá, loron di'ak, loron ksolok, maluk rona-na'in rádiu komunidade sira hotu, hasoru fali ho ha'u, Alito de Jesus, iha programa Talk Show ba edisaun ohin. Di'ak, maluk rona-na'in sira hotu, iha edisaun ohin ita sei ko'alia liu kona-ba oinsá polítika ARKTL hodi dezenvolve rádiu komunidade sira iha Timor laran tomak. Maluk rona-na'in sira, tanba tempu tuirmai ha'u sei fó tempu ba ita-nia bainaka prinsipál atu halo introdusaun badak ba ita hotu. Di'ak señór, molok ita atu hahú ita-nia dada lia ba loron ohin, uluk nanain bele hato'o lai introdusaun badak ida ba ita-nia maluk rona-na'in sira hotu. Ha'u-nia naran Prezado Ximenes, daudaun ne'e ha'u asume knaar nu'udar prezidente ba Asosiasaun Rádiu Komunidade Timor-Leste. Asosiasaun Rádiu Komunidade Timor-Leste nu'udar umbrella, nu'udar sombriña ba rádiu komunidade sira iha Timor-Leste. Ami-nia servisu, ami-nia knaar nu'udar embaixadór ba rádiu komunidade sira iha Timor-Leste. Asosiasaun Rádiu Komunidade Timor-Leste eziste iha tinan 2002. Ami iha misaun prinsipál tolu. Primeiru maka oinsá ami enkoraja governu ou Estadu bele rekoñese ezisténsia husi rádiu komunidade sira iha Timor-Leste. Segundu, oinsá maka Asosiasaun Rádiu Komunidade bele kapasita rádiu komunidade sira iha Timor-Leste bele iha rekursus umanus, iha programas ne'ebé ke di'ak no relevante husi komunidade sira-nia interese. Terseiru mak oinsá mak Asosiasaun Rádiu Komunidade bele loke rede servisu rádiu komunidade ba nivel nasionál no nivel internasionais. Di'ak, maluk rona-na'in sira hotu, ida-ne'e maka introdusaun badak hosi ita-nia bainaka prinsipál, señór Prezado Ximenes, prezidente ARKTL. Tuirmai, ha'u-nia perguntas ba kedas señór prezidente. Di'ak, saida maka sai hanesan polítika hodi apoiu rádiu komunidade sira? Felizmente, iha tinan 2013, ha'u rasik envolve iha sai hanesan ekipa atu hakerek kona-ba esbosu lei komunikasaun sosiál, iha ne'ebá ita tau mós kláuzula balu kona-ba rádiu komunidade. Entaun ikus, finalmente, Parlamentu aprova, sai duni lei ne'ebé ke agora daudaun ita adota. Ne'ebé ke rádiu komunidade sira bele hetan fatin iha governu ida-ne'e, iha Estadu ida-ne'e. Husi polítika ida-ne'e, ita bele haree katak governu bele aloka ona orsamentu ba rádiu komunidade sira. Ita konsege lori sira ba aprende iha rai Austrália, balu ita lori ba to'o Índia, ba Indonézia. Portantu, ida-ne'e hanesan esforsu ida ke Asosiasaun Rádiu Komunidade halo, oinsá mak atu haforte ezisténsia rádiu komunidade iha Timor-Leste, iha nivel munisipál, iha nivel nasionál, no nivel internasionais. Iha tan buat seluk ne'ebé ke ami daudaun ne'e dezenvolve mak oinsá mak enkoraja partisipasaun komunidade iha atividades rádiu komunidade sira. Hahú husi tinan tolu liubá, liuhusi fundus ne'ebé ke ami hetan husi kooperasaun ho UNESCO, ami komesa kuda ona kapasitasaun, fó kapasitasaun ba rádiu komunidade sira, oinsá mak rádiu komunidade sira-ne'e bele fó formasaun ba voluntáriu foun sira. Liuhusi dalan oinsá? Primeiru, Asosiasaun Rádiu Komunidade ami hakerek matadalan, manuál, kona-ba oinsá mak bele hanorin ema sai kona-ba sai jornalista báziku iha rádiu fuzaun. Ami halo tiha matadalan ne'e, ami envolve kolega jornalista rádiu komunidade sira ne'ebé ke iha esperiénsia kleur tiha ona, hodi hetan formasaun oinsá sai formadór. Depois de sira sai formadór, sira fila fali mai, sira rasik mak fó formasaun ba voluntáriu foun sira. Programa ne'e ami hahú tiha ona, hahú husi tinan kotuk. Iha tan programa balu ke ami hahú antes ida-ne'e, mak ami hakerek livru kona-ba oinsá mak atu harii rádiu komunidade. Nia manajementu ne'e oinsá, oinsá atu jere rádiu komunidade, oinsá mak rádiu komunidade ne'e bele moris, ho ninia sustentabilidade ne'e iha. Ida-ne'e ita halo livru, ida-ne'e ita fahe duni ba jestór sira. Ita mós halo programa balu ke halai kona-ba oinsá mak rádiu komunidade sira iha koñesimentu kona-ba sosiál media. Oinsá mak bele servisu uza Facebook, oinsá mak servisu uza Twitter, oinsá mak halo sira-nia brosur para atu bele fó rekoñesimentu ba iha sira-nia parseiru servisu sira-ne'e. Iha parte balu mós ami konsege fó formasaun tékniku balu, ami halo manuál oinsá mak atu bele garante ekipamentu iha estúdiu laran sira-ne'e labele aat, ninia manajementu ne'e oinsá ami halo. Ninia manuál ami mós fahe ona ba rádiu komunidade sira iha Timor. Ikus ami mós halo programa ida ami bolu oinsá mak rádiu komunidade ne'e sai fatin atu bele buka tuir ita-nia matenek lokál sira ne'ebé ke durante ne'e lakon tiha ona. Por ezemplu, ema antigu sira, kuandu sira iha matenek lokál balu ke agora ita iha ida rua de'it mak sei bele eziste, mas barak mak lakon. Por ezemplu, hanesan iha Ataúro, oinsá mak ema Ataúro rai-na'in sira kaer ikan, uza sistema tradisionál, oinsá ema sira iha Oekusi sira hakiak bani-been, uza sistema tradisionál, halo lilin ho sistema tradisionál. Oinsá kolega sira iha Ataúro sira uza ai-moruk tradisionál atu kura sira-nia moras. Portantu, iha tinan hirak liubá, ami mós dezenvolve programa sira hanesan ne'e. Oinsá mak ita konserva matenek sira ne'ebé mak ita-nia beiala sira iha ne'e labele lakon. Ita halo gravasaun ba ema sira ne'ebé mak sei hatene kona-ba matenek sira-ne'e, ita rai, ita divulga fila fali liuhusi rádiu para jerasaun foun sira bele aprende, banati haree tuir buat ne'ebé ke di'ak. Portantu, servisu rádiu komunidade durante ne'e ami haree liuhusi servisu ne'ebé mak ami iha asosiasaun haree katak rádiu komunidade sira-nia ezisténsia ne'e importante tebetebes. Rádiu komunidade sai ona sentru informasaun ba ema barak. Tanba iha munisípiu ne'e, ita bele dehan katak média ne'ebé ke bele eziste forte mak rádiu komunidade. Se rádiu komunidade la iha, distritu mós sai mamuk de'it. Ha'u bele dehan mamuk tanba sira la iha informasaun ne'ebé ke komunidade sira bele hetan. Entaun ita moris iha buat ida inserteza ne'e tanba la iha informasaun klaru ne'ebé ke ema divulga. Maibé bainhira iha ona média rádiu komunitáriu, fó sai informasaun ne'ebé ke mai husi autoridade lokál sira, mai husi NGO sira, mai husi komunidade balun. Entaun ita halo rai ne'e dezenvolvidu, nia sosiedade ne'e dezenvolvidu. Tanba ne'e mak ami atu dehan de'it katak, hanesan ohin atu responde de'it saida mak ohin alin husu, atu dehan katak saida mak rádiu komunidade, Asosiasaun Rádiu Komunidade halo, atu dehan katak Asosiasaun Rádiu Komunidade nia sempre halo programas ida ne'ebé mak atu bele kapasita rádiu komunidade sira-ne'e, bele sai rádiu komunidade ne'ebé ke bele sai matan no tilun ba komunidade. Mak ida-ne'e de'it. Oke, di'ak, Señór Prezidente, ohin Señór Prezidente mós mensiona katak iha ARKTL rasik mós halo kolaborasaun ka ba ho hamutuk mós ho iha, ba iha rádiu komunidade sira balun, mak ne'ebé oinsá ho be tuir Señór Prezidente ARKTL ka husi ARKTL nia observasaun rasik ba iha progresu ne'ebé maka mosu iha rádiu komunidade sira, liuliu iha ita-nia rai doben Timor laran tomak ida-ne'e. Ha'u atu dehan de'it katak prezensa rádiu komunidade iha Timor-Leste ne'e ne'e úniku uitoan. Primeiru, rádiu komunidade iha Timor-Leste ne'e eziste antes rádiu RTL sira-ne'e moris, rádiu komunidade moris uluk tiha ona. Iha altura ne'ebá, 99, wainhira ita foin atravesa husi pós-konflitus, ema barak moris iha triste, moris iha deskontente tanba lakon família, lakon rikusoin. wainhira rádiu komunidade eziste iha tempu ne'ebá, rádiu komunidade sai hanesan média ida ne'ebé ke bele halibur komunidade sira, bele komunika ba malu, bele fó hanoin ba malu, bele halo komunidade kontente. Ha'u bele dehan katak, ohin ita-boot nia pergunta katak, oinsá rádiu komunidade iha Timor-Leste, ha'u dehan katak rádiu komunidade Timor-Leste ne'e mosu antes rádiu komunidade sira seluk, rádiu be RTL sira-ne'e moris. Atu dehan katak rádiu komunidade Timor-Leste nia istória nia mak tuan liu. Tuir loloos ne'e, tuir loloos ne'e, komunidade tenke agradese ba rádiu komunidade nia ezisténsia. Tanba rádiu komunidade nia halo buat barak ho voluntáriu de'it, ne'e ka? Maioria kolega sira servisu iha rádiu voluntáriu ne'e servisu sein saláriu. Sira servisu ho sira-nia dedikasaun ne'ebé ke aas. Ha'u hanoin ita-nia autoridade lokál sira tenke rekoñese ba ezisténsia rádiu komunidade sira-ne'e. Pelumenus sira fó rekoñesimentu balu ba rádiu komunidade nia ezisténsia. Por ezemplu, sira kada tinan, kada ministériu sira iha nivel munisípiu sira-ne'e, sira bele aloka orsamentu atu halo kooperasaun ho rádiu komunitáriu. Hodi nune'e kolega sira rádiu komunitáriu sira bele moris ka. Pelumenus se sira bá halo kobertura ba ministériu ida-ne'e, ministériu ida-ne'e, ministériu ida-ne'e, pelumenus ministériu ne'e tau netik orsamentu. Kada tinan, por ezemplu, Ministériu da Saúde sira bele aloka 500 dólar, 1000 dólar ba kooperasaun rádiu komunitáriu kada tinan. Ministériu ida-ne'e, halo ida-ne'e, ne'e ita rasik kontribui para oinsá rádiu komunitáriu ne'e bele moris no eziste nafatin. Ida, se ita la halo hanesan ne'e, koitadu, ita hanesan autoridade lokál, tuir loos ita konserva buat sira ne'ebé mak la'o di'ak tiha ona ne'e, ho ita-nia polítika. Tanba ne'e mak ohin ha'u dehan ne'e, ha'u kontente rádiu komunitáriu fó ona kontribuisaun barak, mas ha'u triste uitoan. Tanba dala barak kontribuisaun ne'ebé rádiu komunitáriu sira halo ne'e ladún hetan responde di'ak husi autoridade lokál sira. Maske hetan responde di'ak de'it, mas politikamente sira la aloka orsamentu ba rádiu komunitáriu sira. Kada tinan ita-nia governu aloka orsamentu barak, mas nusá mak sira la aloka ba rádiu komunitáriu ne'e, ba ha'u pergunta boot ida. Se ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu iha nivel munisípiu, komunikasaun ne'e importante. Maun, irmaun bele hanoin took, se karik ita iha distritu ida, mak komunikasaun, média komunikasaun ne'e la iha, saida mak governu halo, saida mak NGO sira halo, povu la hatene ida, ema la hatene ida. Se karik povu iha problema atu hato'o ba sé, la iha dalan. Entaun, ita bele dehan katak sidade ne'e la dezenvolvidu ida, ita atu dezenvolve ita-nia sosiedade la bele. Tanba la iha média ida ke forte. Tanba ne'e mak ha'u sujere, se bele karik autoridade lokál sira-ne'e, liuliu administradór distritu sira-ne'e, halibur hamutuk ho diretór sira nivel ministériu sira nivel munisípiu, imi koko took elabora hamutuk, tau orsamentu ruma, aprezenta ba iha Konsellu Ministru para bele hetan fó sustentabilidade ba rádiu komunidade sira. La'ós dehan katak halo gratuitu, lae, ita halo ida-ne'e para bele promove atividade jornalizmu iha be, iha munisípiu ne'e bele la'o ka. Agora hanesan ami sira ne'ebé mak servisu dala barak, ami servisu la'ós uza osan governu, ami servisu husi setór non lukrativu, hanesan Asosiasaun Rádiu Komunidade, koitadu. Ami moris mós ho situasaun limitadu. Ami só bele halo programa ki'ik de'it. Maibé ami presiza mós kooperasaun ho autoridade lokál sira, kooperasaun ho instituisaun lokál sira. Atu oinsá ita bele haforte rádiu komunitáriu ne'e. Rádiu komunitáriu diferente ho rádiu RTL, TVTL, diferente uitoan. Tanba rádiu komunitáriu nia mak besik liu ba komunidade. Ita, por ezemplu, buat ruma akontese iha nivel munisípiu, ita sei hein fali RTL bainhira mak atu mai. Se karik RTL nia ema iha ne'e mós, nia ema paling nia servisu tanba osan. Se osan la iha, nia labele bá. Mas rádiu komunitáriu iha munisípiu sira servisu la'ós tanba osan. Sira servisu tanba sira dedikasaun hakarak duni halo dezenvolvimentu ba rai ne'e. Apa salahnya se señór administradór ou sira ne'ebé mak iha foti desizaun aloka orsamentu ruma para fasilita kolega voluntáriu sira-ne'e ba transporte, mina nian, fó sira hanesan osan voluntáriu nian. Liuhusi orsamentu ne'ebé ke sira kria. Ha'u hanoin ida-ne'e se karik ida-ne'e mak ita bele implementa, ha'u bele garante katak dezenvolvimentu média komunikasaun iha nivel munisípiu ne'e sei la'o kapás liu, i ita sei bele dezenvolve sosiedade ne'ebé ke forte liu. Di'ak, señór Prezidente, ita hotu hatene katak, liuliu husi ARKTL rasik hatene katak iha rádiu komunidade sira, ita haree katak dala ruma sira hetan difikuldade oioin ne'ebé maka durante ne'e ita hasoru, i liuliu mós ita-nia rádiu komunidade Cova Taroman rasik, ne'ebé karik ita hanesan prezidente husi ARKTL nian, ita bele esplika mós tuir natureza rádiu komunidade nian, hanesan prezidente ARKTL, tuir ita-nia hatene, difikuldade maioria rádiu komunidade sira hasoru ne'e maka saida-saida de'it? Ha'u lakohi temi difikuldade, ha'u temi dezafius. Primeiru mak ne'e, rádiu komunidade sira la iha orsamentu operational cost ne'ebé ke permanente, bele fó sustentabilidade ba rádiu ne'e bele moris. Agora daudaun iha tinan rua tolu ba, sira husi SECOMS mak aloka orsamentu ba rádiu komunidade sira. Maibé orsamentu ne'ebé mak aloka ba rádiu komunidade sira ne'e orsamentu ne'ebé mak programadu. Signifika katak planu atividade la'ós mai husi rádiu komunidade mak halo planu, mas mai husi governu mak halo planu. Entaun ne'e ita servisu fali ba interese governu nian. Tuir loos osan ida-ne'e, ne'e, tuir loos ne'e loos ona, aloka ba rádiu komunidade loos ona, mas osan ida-ne'e labele jere direta husi SECOMS, ne'e sala. Tanba orsamentu ne'e osan transparénsia públiku. Osan ida-ne'e tenke tau iha fatin ne'ebé ke independente. Depois rádiu komunidade mak halo proposta para foti osan ne'e tuir sira-nia kbiit, sira hakarak halo programa ida-ne'e, tanba komunidade presiza ida-ne'e, sira presiza atu sosa ida-ne'e, tanba sosa sasán ida-ne'e atu halo ida-ne'e. Ne'e tuir sira-nia interese, sira-nia hakarak. Mas, infelizmente, orsamentu ida agora iha ne'e ne'e, orsamentu ne'e ne'e, ita bele dehan katak rádiu komunidade ne'e sai de'it hanesan, ita bele dehan vítima. Tau ne'ebá dehan osan ne'e osan rádiu komunidade. Mas rádiu komunidade atu foti osan ne'e, nia labele foti tanba SECOMS mak jere direta. Osan ne'e ita rona dehan aprova 15 mil kada rádiu. Mas iha implementasaun rádiu komunidade simu mak 7, 8 mil kada tinan. Koitadu, osan restu sira bá ne'ebé? Tanba sá mak ita tau ne'ebá dehan osan transparénsia públiku, osan ne'e ba rádiu komunidade, mas iha implementasaun rádiu komunidade labele hetan nia osan ne'e. Ha'u la komprende polítika governu ida-ne'e. Ba ha'u, se ita fakar osan ida hanesan ne'e, ita uza rádiu komunidade nia naran, mas iha prátika, rádiu komunidade hetan de'it mak 50%, 50% la hatene bá iha ne'ebé, fila fali ba ministériu ka ba SECOMS mak jere, tenke iha esplikasaun klaru. Osan ne'e osan transparénsia públiku. Ha'u hanoin ida-ne'e mak difikuldade boot ida ne'ebé ke dezafiu boot ida ke rádiu komunidade hasoru. Asosiasaun koko tenta ko'alia ona iha nivel nasionál kona-ba asuntu ida-ne'e. Maibé governu sira la fó fatin ba asosiasaun atu bele ko'alia asuntu ida-ne'e. Ida-ne'e sai hanesan dezafiu sira mai ami. Maibé ami haree katak tenke muda, tenke muda ida-ne'e. Ha'u mós apela ba Konsellu Rádiu sira, tenke iha, tenke brani atu ko'alia buat sira-ne'e. Tanba Konsellu Rádiu iha podér boot liu atu deside husu ba SECOMS para muda nia polítika ida-ne'e. Iha nasaun seluk ema la hanesan ne'e. Iha nasaun seluk fundus transparénsia públika ne'e ema tau iha órgaun ka komité independente ida ne'ebá, komité independente kompostu husi ema sira ne'ebé mak peritus iha parte média mak tuur iha ne'ebá. Ne'ebé ema ne'e hatene kona-ba oinsá mak média ne'e bele la'o dezenvolvidu, sira mak tuur iha ne'ebá, osan ne'e tama iha ne'ebá, komité ne'e mak haree, kada média não lucrativo sira halo proposta bá. Rádiu komunidade halo proposta bá, depois iha ekipa haree, haree katak oke, sira-nia husu, sira-nia proposta ne'e husu kona-ba programa ida-ne'e, ba tinan ne'e, tanba ida-ne'e, ida-ne'e. Depois ekipa ne'e, komité ne'e haree, foin aprova, foin osan ne'e uza. Loos, depois, kuandu relatóriu, komité ne'e mak halo relatóriu ba governu, la'ós rádiu komunidade, rádiu komunidade halo de'it relatóriu ba iha komité ne'e de'it. Ne'ebé intervensaun husi governu ba rádiu komunidade la iha. Tanba komité independente. Agora ita-nia oin seluk, governu direta jere osan ne'e fó ba rádiu komunidade. Ne'e tuir loos la loos ida. Ne'e polítika ida la loos ida. Fasil atu mosu buat ida ke ema dehan Ita bele deskonfia bele mosu buat ida be irregularidade barak bele mosu ne'ebá. Por ezemplu, hanesan ha'u dehan ne'e, osan ne'e aprova Parlamentu 15 mil ba kada rádiu, maibé tanba sá mak implementasaun fó de'it 8 mil kada tinan ou 9 mil kada tinan. Razaun saida ita la hatene. Agora, sé mak bele hakilar buat ne'e ba governu? Tanba la iha be dalan para ita bele hakilar. Mas karik hanesan ohin ha'u ko'alia iha komite ida mak iha ne'ebá, mak komite ne'e jere la loos, rádiu komunidade bele hakilar, ne'e la loos ida. Entaun, ema bele intervein para hadi'a komite ne'e, hodi bele hadi'a sasán sira-ne'e. Mas ida-ne'e kuandu ita jere direta, susar. Governu jere direta, ne'e susar. Sá tan, iha tan interese partidu polítiku nia laran, aat liután. Ha'u to'o agora ha'u deskontentemente ho polítika be SECOMS nian ne'e. Ba polítika be fó fundus ba rádiu komunidade ho mekanizmu ida be sira mak jere osan ne'e direta ba. Ida-ne'e ba ha'u dezafiu boot. Rádiu komunidade kuandu bele moris, se ita hadi'a sistema sira-ne'e hotu. Rádiu komunidade sei bura moris tuir ninia mekanizmu ida be ke di'ak liu. Nia ambiente ida be ke di'ak liu. Tanba ne'e ha'u repete fila fali, dezafius ne'e la'ós mai de'it husi rádiu komunidade ne'e, rádiu komunidade sin, iha, ami haree rádiu komunidade sin mós iha dezafius, por ezemplu, la iha fundus permanente para atu bele sosa sasán kada tinan, la iha fundus permanente atu selu saláriu ba ema, la iha fundus permanente atu bele selu, fó formasaun ba ema, ita la iha buat sira hanesan ne'e. Ne'e tanba sira ita-nia governu la kria polítika ida-ne'e. Tuir loos hanesan ohin ha'u dehan ne'e, nia bele tau osan ne'e, fundu termu de transferénsia públika, nia tau iha fatin independente ida. Ne'e para rádiu komunidade sira mak hakerek proposta para hetan fundus ne'e. Depois iha órgaun independente para nia bele kontrola rádiu komunidade sira-ne'e la'o duni tuir saida mak sira aprova tiha ona ne'e. Ida-ne'e mak ita hakarak. Agora, ha'u la hatene, Exelénsia Maurício hakarak nia polítika ba rádiu komunidade, ha'u la hatene. Mas ha'u hakarak hatete katak rádiu komunidade la'ós governu nian. Rádiu komunidade ne'e komunidade nian. Husi komunidade mak deside. Governu tau de'it osan iha ne'ebá, komunidade hakarak atu halo programa, sira-ne'e mak halo proposta ba. La'ós SECOMS mak, buat hotu SECOMS mak deside imi tenke halo prodús programa ida-ne'e, ida-ne'e, ne'e ba sé nia interese. Ne'e rádiu komunidade ka rádiu saida? Polítika ida-ne'e mak ita tenke muda. Se ida-ne'e ita muda, ita hatuur hotu iha nia fatin, buat hotu sei la'o di'ak, la'o kapás. Tanba komunidade presiza média, presiza iha instrumentu komunikasaun ida ke forte iha nivel munisípiu. Oinsá mak ita forte média sira iha nivel munisípiu, liuliu rádiu komunidade sira-ne'e bele sai sentru informasaun. Ida-ne'e mak importante. Ha'u ne'e, ha'u bele ko'alia hanesan ne'e de'it. Di'ak, maun Prezidente. Ita nafatin, ita ko'alia nafatin kona-ba dezafiu ne'ebé maka hanesan rádiu komunidade sira mak agora daudaun enfrenta. Karik ita hotu hatene katak difikuldade ne'ebé mak rádiu komunidade sira enfrenta, ita haree liu ba iha programa rádiu nian i no mós dala ruma ita ko'alia kona-ba finanseiru. Hanesan ne'ebé maka ohin señór Prezidente hatete ona katak tanba husi governu maka jere, no mós ba fó, foin maka fó apoiu ba iha rádiu komunidade sira. Entaun, liuhusi buat hirak ne'e ne'e, karik iha hanoin ruma husi ARKTL rasik karik ba oin ne'e bele halo oinsá? Primeiru, ita tenke muda sistema finansiamentu ba rádiu komunidade sira ne'ebé ke aloka husi governu. Muda sistema ne'e oinsá? Ita hakarak tenke kria órgaun independente ida ne'ebé mak jere fundus ne'ebé mak sei aloka ba rádiu komunidade. Órgaun independente ne'e kompostu husi ema sira ne'ebé mak peritus iha média komunitáriu mak tuur iha ne'ebá, ema na'in-tolu, na'in-haat. Sira mak sai hanesan komite ida. Depois sira mak, orsida sei deside proposta ne'ebé mak tama husi kada rádiu komunitáriu ba sira, sira haree, sira mai cek katak, oh, rádiu komunidade ne'e presiza kadeira duni, presiza komputadór duni, rádiu komunidade ne'e presiza iha fundus para sira atu halo programa kona-ba meiu ambiente, iha rádiu komunidade B ne'e presiza para atu halo programa kona-ba saúde komunitáriu. Entaun, sira mak foti desizaun hodi aprova orsamentu ne'e. Entaun, governu labele hatama ninia interese ne'ebá, tanba ita harii ona órgaun independente ida atu bele asegura rádiu komunidade sira-ne'e la'o tuir interese komunidade, la'ós interese governu. Mas agora buat ne'e la iha. Agora ne'e kan SECOMS kaer osan rasik, nia rasik mai fó. Ita la hatene, nia bele mai dehan ha'u hakarak programa ida-ne'e, bele tama nia partidu, bele saja, bisa saja terjadi, ne'e ka lae. Depois ita dehan ne'e rádiu komunitáriu, mas ne'e povu haree, povu dehan, ne'e la'ós rádiu komunitáriu ne'e, governu, imi simu osan husi governu ne'e. Ne'e keta imi média governu karik. Ema bele hanoin hanesan ne'e. Tanba partisipasaun komunidade la iha. Ida-ne'e mak ita tenke muda. Se ida-ne'e ita muda, ita bele halo rádiu komunidade sira-ne'e. Komunidade mak na'in ba rádiu ne'e. Na'in tanba rádiu komunidade ko'alia kona-ba saida mak komunidade nia presiza, informasaun ne'ebé mak komunidade presiza, rádiu komunidade hala'o husi komunidade rasik, ba komunidade rasik. Ida-ne'e mak importante. Di'ak, señór Prezidente, ita kontinua nafatin ho perguntas. Di'ak, saida maka sai hanesan polítika ARKTL nian iha futuru hodi dezenvolve no garantia funsionamentu ba rádiu komunidade sira? Primeiru, Asosiasaun Rádiu Komunidade sei halo advokasia atu bele ba futuru rádiu komunidade labele hetan intervensaun husi governu ou intervensaun husi parte ne'ebé de'it ba konteúdu husi programa rádiu komunitáriu sira-ne'e. Governu labele mai manda iha programa rádiu komunitáriu. Ita luta ba ida-ne'e. Para ita asegura katak rádiu komunitáriu ninia informasaun ne'e independente duni. La'ós tanba be dehan governu fó osan be nia tenke ko'alia de'it programa kona-ba governu, la'ós tanba ida-ne'e. Governu fó osan tanba rádiu komunidade iha duni programa ne'ebé mak relevante ba komunidade, no komunidade presiza duni suporta husi governu. Ne'e rádiu komunidade mak deside, la'ós governu mak deside. Ita-nia polítika ba futuru hakarak ida-ne'e. Segundu, ita mós hakarak rádiu komunitáriu ne'e sai rádiu ida ne'ebé ke ita bele dehan katak rádiu alternativu ona. Nia bele sai rádiu ne'ebé ke iha forsa hanesan ho RTL, hanesan mós ho JMTV, hanesan mós ho TVTL. Tanba sá, ita hakarak rádiu komunitáriu ne'e sai hanesan parseiru di'ak ho rádiu sira RTL, rádiu sira JMTV, televizaun JMTV ou seluk-seluk. Se sira presiza informasaun iha nivel munisípiu, sira bele foti informasaun husi rádiu komunitáriu. Mas sira tenke selu. Tanba labarik sira servisu voluntáriu de'it. Sira-nia notísia ne'ebá, se JMTV atu kopi, JMTV tenke selu. Se RTL atu kopi, tenke selu. Mas liuhusi akordu, kooperasaun. La'ós hanesan agora ne'e. Tenke selu ne'e para ita bele eduka sira atu servisu profisionál. Respeitu ema ninia obra. Ida-ne'e tenke iha. Asosiasaun sei haree liu ba asuntu sira hanesan ne'e. Terseiru, asosiasaun mós sei hakarak foka ba oinsá atu kapasita jestór rádiu komunidade sira-ne'e atu bele iha kapasidade oinsá mak atu bele halo rádiu komunidade ne'e sai fatin ba transformasaun skill, transformasaun matenek ba ema seluk, liuhusi formasaun, bele halo rádiu komunidade sai hanesan fatin atu bele halibur ema sira ne'ebé mak iha diferente hanoin, diferente ideias, atu halibur sira para ko'alia kona-ba asuntu ne'e hodi bele dezenvolve rai ka munisípiu ne'ebé ke rádiu komunidade iha ba ne'e. Ita hakarak rádiu komunidade sai hanesan fatin atu elabora diferensa oioin, diferensa opiniaun, diferensa hanoin. Oinsá mak tau hotu diferensa sira-ne'e sai modalidade forsa ida para atu dezenvolve sosiedade ida-ne'e, sosiedade Timor hanoin ida-ne'e. Oke, di'ak, señór Prezidente, ne'ebé maka esplikasaun ne'ebé maka kapás tebes ba edisaun loron ida ohin ne'e, mós hodi fahe ona esperiénsia barak ka lubun ida ba iha maluk rona-na'in sira, liuliu belun rona-na'in sira ne'ebé maka iha munisípiu Covalima laran tomak. Ne'ebé di'ak, señór Prezidente, karik molok ita atu taka ita-nia dada lia ba edisaun loron ida ohin, ikus liu husu señór Prezidente bele husik hela lia menon ruma ka mensajen badak ruma. Ha'u-nia mensajen importante ba belun rona-na'in Rádiu Cova Taroman sira, ha'u atu dehan katak primeiru, rai ida atu bele la'o ba oin, sosiedade ida atu bele la'o ba oin, sei bele akontese wainhira iha sosiedade nia leet ne'e iha média ida ne'ebé ke forte, iha instrumentu komunikasaun ida ne'ebé ke forte. Agora daudaun iha munisípiu Suai iha rádiu komunitáriu. Rádiu komunitáriu eziste tinan barak ona. Rádiu komunitáriu kontribui buat barak ona atu dezenvolve sosiedade Cova Taroman. Agora tempu to'o ona ba sosiedade Cova Taroman mós atu hanoin oinsá mak imi mós kontribui atu halo forte di'ak liután rádiu komunitáriu nia papél ida-ne'e. Ne'ebé ha'u husu ba autoridade lokál sira, ministru sira nivel munisípiu, imi tau hanoin hamutuk ba autoridade lokál, xefe suku, xefe aldeia sira, PNDE sira, sira ne'ebé foti desizaun, tau hanoin hamutuk ba oinsá mak imi bele servisu hamutuk ho rádiu komunitáriu. Halo rádiu komunitáriu sai rádiu ne'ebé ke forte iha munisípiu ida-ne'e. Atu bele transforma informasoens, atu bele transforma matenek, atu bele enkoraja ema barak nia hanoin, atu bele hadi'a rai ida-ne'e liuhusi programa rádiu komunitáriu. Mak ne'e de'it, obrigadu barak. Obrigadu. Oke, di'ak maluk ouvinte, sama-sama maluk rona-na'in sira hotu, ne'ebé maka sei sintoniza hela nafatin programa Rádiu Komunidade Cova Taroman nian, ba edisaun loron ida ohin, ne'ebé uluknanain ha'u hamutuk ho ekipa iha estúdiu Rádiu Komunidade Cova Taroman, la haluha hato'o agradese wa'in, no mós obrigadu wa'in ba Señór Prezidente ARKTL, ne'ebé maka ba biban ida-ne'e hodi fahe ona informasaun lubun ida ba maluk rona-na'in sira hotu, ne'ebé maka iha munisípiu Covalima laran tomak, no mós ba maluk ita sira hotu, ne'ebé maka sintoniza hela programa ba edisaun loron ida ohin, ne'ebé iha estúdiu Rádiu Komunidade Cova Taroman, ha'u Alito de Jesus, atu hakusumi an husi ita-boot sira-nia futar tilun i loron di'ak. Toltoli tame, lian renu mak manek.